Omwene ne ku yambeke. Etumwalaka, Ehenifa ounona voye puJesus. Ngeenge ito ehenifa ounona voye puJesus, umwe e lili ote va kufa ndele te va ehenifa puSatana. Ovakulunhu vahapu ova efa po ounona vavo ohava ti eendunge davo odinini natango okushiiva oshili noihava longo ounona vavo kombinga yaJesus, Ouhamba waKalunga nokombinga yefuta lomundilo. Ndelenee manga ve li tava diladila ngaho, omunawii oku li e lilongekida oku va longa owii aushe. Oha longifa omukalo keshe nomhito keshe okweeta ounona mowii keshe, moulunde, moutondwe, metangalalo, okuhadulika, moupote, mefupa, moluhaelo, mekwateko lokaalu nomukeshe tuu owii tau hanauna po ounhu womeni lokanona. Omwene Jesus ne ku yambeke.